Rampok, begal, perkosa nih si Marong manusianya. Remjada anak pasan bisa tertawa. Sial. Si Marong paling jago kebluk bandal alot ngada rontoknya. Buta. Si Marong anak celincing pakai bajunya lepas kancing. Si Marong di rumah terlalu pusing mikirin bini nggak bisa kencing. Remjada. Sial. Baik, ini hari satu ingetan dua pikiran. Sebelum panggil kawannya ke dor bumi uji pendapat si Marong bagaimana mestinya. Cukup. Panggil anak-anak. Hei anak-anak. Ada apa bang? Wah, ada apa? Ada yang mau ngajakin ribut bang? Baja? Iya bang. Jala? Iya bang. Ini satu lagi teman kita mana nih si Banjir? Waduh. Si Banjir ini kawan kita. Banjir nih. Mana si Banjir? Doyan mabok dia bang. Si Banjir. Iya bang. Si Banjir mah mabok terus mabok kerjaannya. Terus. Lagi galau. Waduh. Waduh. Barja. Iya bang. Si Banjir kerjanya mabok terus ya bang. Udah kata bang. Udah. Ini lagi malam minggu. Waduh. Udah nggak gunanya bang, lagi. Kayaknya kemarin habis jual ayam nih. Siapa? Ini makanya bisa mabok. Makanya ayam gua juga gua kagak mabok, mabok. Jadi gua jual. Banjir. Ada apa bang? Tanya saya. Masih punya duit bakal beli bir. Ini juga makanya mabok, kali aja ada yang ngasih lagi. Wah, abang hebat. Abang marah. Udah bakal lu aja dah. Bakal lu aja. Udah lu telan sendiri. Sekalian ke botol-botolnya. Wah, hebat si Banjir mah. Bagi tuh kerjingsan bagi. Dia mabok minta duit. Banjir. Sini, ayo. Lu pegang lu kalau lu mau lu taruh, gua udah puyeng. Anjir! Sini. Ada apa abang panggil? Ngapain aja di belakang lu? Nah, begini bang. Iya. Kasih tahu. Lu bicara melek, jangan tidur. Iya, maklum lagi pusing bang, lagi mabok. Ayo. Begini bang. Iya. Saya bukan sendiri adalah tiga bang. Nah. Hah? Saya maka datang ke rumah tangga abang maksud dan tujuan bukan pengen disopanin, bukan pengen dimpanin rokok atau sepucuk makan. Iya. Bukannya begitu. Laksana bingung sedang kebingungannya bang. Saya selunang selonong atau sendiri atau bertiga bang. Masih saya mengingat ada yang tua. Atau saya jalan bertiga bang. Iya. Maklum belum ketahuan di tempat pekerjaan. Pengen tahu abang Marong punya pendapat, jelasin bagaimana terhadap saya. Banjir, bagus perhitungan lu itu. Namanya lu orang bertiga istilahnya selonong selonong gak ada artinya. Bapak masih ngaren gua namanya pimpinan. Banjir, barja antara jalan. Ya bang. Sebelum kita keluar dari bentengan, Ibarat mobil gua mau pengen tes tenaga lu pengen tahu. Berarti mau dites. Iya. Jalan kuat. Betul. Kira-kira kapan waktu? Sekarang ayo, jangan lama lagi gua latihan pada tenaga lu. Maboknya rese, Bang. Siapa? Maboknya rese. Ini siapa? Bacok, Bang, bacok. Gua pemimpin. Nah, pemimpin. Gua sempat hari ini sama lo. Lompat, Bang. Setan amat lo. Kalau bukannya temen, gua Ini, tembok. Bang, Jangan. alkohol, Bang. Kita orang mah kawan. Jangan sampai ada yang luka. Saya bagus, Bang, ngasih nginget. Iya. Kalau kagak nih anak, uji nol. Barja. Iya, Bang. Si Banjir coba lo lawan. Oh, jadi saya juga. Iya, gua pengen tahu tenaga lo. Ayo Banjir. Masuk itu. Awas. Apa? Dari jatuh ini sakit dari lepas. Ngewotinnya. Gua tembak. Kagak, Bang. Orang kawan. Ah. Hah? Jangan macam-macam. Gua tembak urusannya sama gua. Oh iya benar. Bangsa setan semua lo. Masih ingat. Sebut teboknya pantatnya sama Bang. Ayo. Bang Jago, Apa? RT Mamang udah ribut manoing. Yeay. Malam ini mah nggak ada RT Mamang. Si Marong ada keluar terong. Bagaimana? Jadah. Narik ke Kamal mau. Mana, Bang? Ke Kamal mau banjir narik. Ah. Sial. Kita lanjutin. Wait. Setan lu. Jadah. Jadah. Ayo. Ayo. Bangun. Lu kejepit. Banjir. Setiap main kejepit bulu lu renjadah amat. Bangun nih. Banjir. Waduh, lu sebenarnya sebelum seberapa itu tuh? Woi. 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 Dua. Dua. Tembak, Bang. Oh. Jalak. Ayah. Angka mah bagus ya anak sana. Sana. Petembak. Tadi kemana tadi? Nggak dikeluarin. Hah? Tadi kemana nggak dikeluarin? Takut angot. Angot. Apanya angot? Hah? Lu jangan segala angot bawa-bawa. Ini aja gua udah pisan-pisan napas gua. Remjadah. Saking ku saking ini di rumah Pak RW Ali. Banjir. Jalak. Ya bang. Coba. Si Be. Ya bang. Sini kumpul. Iya bang. Ya bang. Jalak. Banjir. Iya bang. Si Robert. Ya. Siapa nama lu? Ya masih lupa. Tidur kali. Si Barja. Si oh si Barja. Ya. Noing ini. Aduh. Sekarang begini. Lu tahu kan di bentengan? Betul. Masalah makan kita udah nggak ada. Iya benar. Kita jalan-jalan ke pasar. Jalan ke pasar. Nah, bila mana ada orang kaya, kita ambil uangnya, kita potong, kita bunuh orangnya. Cuman gua pesen, kita harus hati-hati. Karena kita baju hitam, celana hitam, nyoren golok. Ada yang berwajib. Jangan pun lagi yang berwajib. Anak kecil udah curiga sama kita. Apa waktu kita berangkat, Bang? Ayo, berangkat nanti kita ke pasar terlalu. Ayo. Ya, mengingat saya berangkat ke pasar Tegalalur mencari uang. Pasang tali di tengah sawah, kembang melati jatuh di tanah. Ardali sebutannya, Betawi tumpah darahnya. Ingatan Ardali, belasan tahun menjadi seorang keamanan di Saudagar Alijaya. Ya, adanya Ardali. Semenjak pegang keamanan, bukan seorang diri melainkan bersama kawan. Ini hari, sebelum tak berpandai kawan, gerakin badan kiri roda sebagaimana. Burhan sebutannya. Ujung Kulon Serang, Banten tempat tinggalnya. Mengingat si Burhan 18 tahun menjadi seorang keamanan di Sedagar Alijaya yang terkaya di daerahnya. Ya, satu ingatan dua pikiran. Sebelum saya tengok saya punya pekerjaan, gedor bumi golengan kepala bagaimana mestinya. Apapun. Iya, ini hari saya tunggu siapa yang datang. Waalaikumsalam. Sekarang.